gesot, Här Didier? Eben. Wat eben? Eben dat. Wat eben dat? Vergiess. Wat? Mee grad dat hunn ech vergiess. An anere Wierder, Dir hutt vergiess, wat Der vergiess hutt. Jo, esou ass et nawell grad. An duerfir kommt Der ausgerechent bei mech. Jo, jo, ech hu geduecht, Dir géingt erausfannen, wat et wär. Wat Dir vergiess hutt. Maja. Ma lauschtert mol, mäi léiwe Mann, mir sinn hei kee Vergiesslechkeetsinstitut, mir sinn e Fondbüro, wou déi Saache versuergt ginn, déi fonnt gouwen. Ah. A wou sinn dann déi Saachen, déi verluer gaange sinn? Ah sou, dann hutt Der dach eppes verluer. Eben. Eben wat? Eben dat, dat hunn ech vergiess. An dat soll ech erausfannen? Maja, als Fondbüro, wann Der mer géingt opzielen, wat Der esou hei hutt, da kënnt ech mech vläicht erënneren. Dajee alt, fir Iech lass ze ginn. Also, mir hunn hei Portmonnien, Portefeuillen, Broschen, Poschen, Prabbelien, Bengelen. Ee Moment. Wat ass dann elo? Ech wollt Iech nëmme soen, et wor nach net derbäi. Da kann ech erëm vu vir ufänken. Eben. Also, Portmonnien, Portefeuille, Broche, Posche, Prabbeli, Ee Moment, ech wollt Iech soen, Dir kënnt elo scho méi séier schwätzen, well ech kennen déi Artikele jo schonn. Also, elo fir d'lescht. Portmonnien, Portefeuille, Broche, Posche, Prabbeli, Bengelen, ech mengen nawell och Briqueten, Schlësselen, Huttekëschten, Trottinetten, Vëloen, Sonnebrëllen, Rollschong a Brëllescheeken. Ass dat alles? Allerdéngs. Deet mer leed, et wor net dobei. Dat hätt mech awer och gewonnert. Esou komme mer net viru. Mir musse systematesch virgoen. Wor et Luxus? Oh, sou Luxus wor et keen, nee. Wor et da wäertvoll? Sou richteg wäertvoll wor et och net, nee. Villäicht eppes fir z'iessen? Ah jo, jo, fir z'iessen wor et, jo. Aha. Makaronien, Wirschtecher, Zoossiss, Ham, Spaghettien. Spa, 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 nee, nee, keng Spaghettien. Oder Kéis? Jo, Kéis wor et. Et wor Kachkéis, Kachkéis wor et. Dann hu mer et jo elo. Also Kachkéis. Ma sot emol, Dir wëllt mir dach net sécher hei weismachen, dass Dir e Kach Kéis verluer hutt? Ah, elo, elo weess ech et erëm ganz genee. Wéi ech de leschte Méinde Jores zu menger Fra gesot hunn, Tréiseli, hunn ech gesot, wéi wier et mol erëm mat enger Schossel Kach Kéis? Do hunn ech gesinn, datt se net méi do wor. Du wor d'Schossel mam Kéis fort? Nee, net de Kéis, d'Réiseli! Ah sou, Dir vermësst Är Fra? Oh, vermëssen net grad. Also, Är Fra ass verluer gaangen. Wéini ass dat Iech da fir d'lescht opgefall? Mee wéi ech d'Schossel mam Kéis gefrot hunn. Den Numm? Dillebeen, Här Dillebeen. Neen, dee vun Ärer Fra. Ah, Madamm Dillebeen. Ma neen, hire Meedechesnumm. Mä d'Tréiseli. Neen, ech mengen hiren Hausnumm. Tja, tja, ech kennen se nëmmen als Madamm Dillebeen. Wësst Der, si wor jo scho kee Meedche méi, wéi se bei mech koum. Do wor se scho méi grouss. Wéini hutt Der se da fir d'lescht gesinn? Eben dat. Wat eben dat? Ebe grad dat hunn ech vergiess. Wor et vläicht bei der Hochzäit? Oh, spéider, vill spéider. De Flitterwochen? Flitte, Flitte, jo, jo, do meng ech, do wor se nach do, jo. Op der Fouer? Oh, op d'Fouer ginn ech ëmmer selwer. Wor et vläicht Chrëschtdag? Elo Chrëschtdag, jo, do, do meng ech, do, do wor se nach do. Do, do huet eppes ënnert dem Beemche gestréckt. Hutt der eng Foto? Nee, nee, keng Foto. Hoer? Vill. Och op der Zong. Neen, ech mengen d'Faarf. Ah, also anescht. Hat se besonnesch Kennzeechen? Jo, si konnt de Kachkéis esou gutt maachen. Mond? Zimlech. D'Figur? Oh, fréier schonn. Hutt der schonn no e gesicht? Iwwerall. Bei der Police, Theater, Spidol, Rumm, Pompjeeën, Consigne op der Gare, Gemeng. Iwwerall, wou se hätt kënne gewiescht sinn. Da sinn ech also Är lescht Hoffnung. Eben. Mäi léiwe Mann, da muss ech Iech enttäuschen, well Är Fra, déi ass och net hei. Ass dat da wouer? Da soen ech Iech awer villmools Merci. A wisou? Mee da sinn ech lo all zeguttst lass. De Sidi Ben Hassan El Ali Mandrassour, dee sot, A beim Scheitan, lo geet et mir déck duer. Kee Pëtrol kritt de Präis an och zu Rotterdam soll sténke guer keen Auto méi um Makadam. Op eis um Al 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 ila, op eis um Al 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 ila, op eis vum Al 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 ila. De Moshe Dayan, och de Jeng, de Wernesch Pir, de Maart, dir mat dem Schnauz, si huelen ech mir vir. Zu Fouss sollen se gon, mam Zuch a mat der Kutsch, Den Autosfimmel maachen ech hinne ganz futsch. Op eis um Al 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 ila, op eis um Al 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 ila, op eis vum Al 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 ila. Du sot am Hellje Geescht zum Thorn de Wernesch Pir, Mäi léiwe Jong, deen do, deen huet näischt Guddes vir. Maach wat s de maache kanns, mee maach et schnell a gutt. Maach séier dech op d'Rees a bréng ons nees Masutt op eis um Al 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 ila, op eis um Al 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 ila, op eis vum Al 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 ila. De Gaston sot, Eh bien, voilà eng domm Affaire, eng Chance, datt mir nach Chauffage hunn am Ministère. Den Avion, deen ass prêt, au revoir et bon voyage. De Gaston flitt op Mekka mat Fra a Bagage. Op eis vum Al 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 ila, op eis vum Al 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 ila, op eis vum Al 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 ila. De Sidi Ben Hassan dee sot, Mais non, dee Flutt, dee Gaston do, dee kënnt bestëmmt wéint dem Masutt. Wat soll ech elo man? Säi Charme ass weltbekannt, a wann een him de Fanger gëtt, dann hëlt hien d'Hand. Op eis um Al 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 ila, op eis um Al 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 ila, op eis vum Al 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 ila. De Scheich hat eng fein Nues, mä et huet em näischt genotzt. De Pëtrol huet de Gaston him am Nu gebotzt. Dir frot iech, wéi dat gong? D'Geschicht ass schnell gesot. Ier hee Minister gouf, wor de Gast Affekot. Op eis um Al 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 ila, op eis um Al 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 ila, op eis vum Al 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 ila. De Scheich huet béis gekuckt a jaut, Beim Mohammed, iech Lëtzebuerger alleguerten trauen ech net! Dir haalt et mat dem Judd, dir maacht mat ons de Geck, Dir kaaft an all Geschäfter op dem Groussgaass-Eck. Op eis um Alalalila, op eis um Alalalila, op eis um Alalalila. De Gaston sot dorobber, Mais mon cher ami, voyons, dat si Problemer, déi verstitt Dir ni. Mir kafe wou et geet, mir hunn do kaum e Choix, en anere Bazar gëtt et keen, voilà la loi. Op eis um Alalalila, op eis um Alalalila, op eis vum Alalalila. Mee Sir Sidi Hassan, wann Dir ons Pëtrol gitt, da sangen Iech zu Léift mir e besonnescht Lidd. An iessen iech zur Freed, wann dir dat gären hutt, zum Sonndesiessen Gaardebounen an ee Judd! Op eis zum Al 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 ila, op eis zum Al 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 ila, op eis vum Al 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 ila. Den Hassan sot erop beim Baart vum Ibn Asser, En Dëppe voller Judden, dat hunn ech scho gär. Maacht gutt dobei an iesst är Bounen an de Judd, da kritt dir och vu mir de Pëtrol a Masutt. Op eis um Allalalila, op eis um Allalalila, op eis um Allalalila. De Gaston sot zu Lëtzebuerg zum Wernesch Pir, Voilà, mon cher ami, ce que je voulais dire. Den Hassan huet Masutt, donc faites-lui le plaisir an iesst e Judd plutôt als wéi eng Kéiseschmier. Op eis um Tradiralala, op eis um Tradiralala, op eis um Tradirediralala. D'Leit soen, d'Jugend déi wier fréier besser gewiescht wéi haut. Dat ass jo Blödsinn, dat ass guer net wouer. D'Jugend ass nach eemol d'selwecht wéi d'anert Mol, si ass haut blouss e wéineg méi opgeschloss. Hei fir iech ze soen, ech hu Frënn, déi hunn e Bouf, deen huet elo 5 Jor an deen hat ni e Wuert geschwat. Si hu gemengt, e kéint guer net schwätzen, e géif guer net léiere schwätzen. Si sinn op Bonn mat em gefuer, sinn iwwerall higefuer, jo, si haten sech dran erginn, si hu geduecht, dee Bouf léiert ni schwätzen. Hei Sonndes moies hu se Kaffi gedronk, e bämol schléit de Bouf mat der Fauscht op den Dësch, se soten, Non di Kass, 't ass jo keen Zocker am Kaffi. D'Mamm ass opgesprong, si hat Tréinen an den Aen, de Papp huet gekrasch, Mee mäi Jong, du hues ni geschwat. Da soen se elo, Firwat hues de net geschwat? Mer hu gemengt, du kinns net schwätzen, du géings net léiere schwätzen. Firwat hues de soss näischt gesot? Oh, soss, sot de Bouf, soss war jo ëmmer alles an der Rei. An äntwerten hunn déi Borschten. Hei um Trottoir an der Stad, e Bouf, deen hat en Här ugerempelt an e war zimlech frech mat em. Du sot den Här zum Bouf, Mäi léiwe Jong, sot e, wann dat do dann enke virkënnt, da ginn ech mol bäi deng Mamm. Oh, sot de Bouf, gitt roueg erop, meng Mamm ass Wittfra, si freet sech ëmmer, wann ee kënnt. Sou sinn d'Kanner vun haut. Souguer e Gemengerot, deen hat déi gutt Iddi, deen hu bäi d'Schoul hu se e Schëld gestallt an do stung drop, Automobilisten, passt op, iwwerfuert ons Kanner net. Do huet e Bouf drënner geschriwwen, Waart bis d'Schoulmeeschter kommen. A viru wëllen se alleguerte kommen. Ech kennen eng Famill, déi hu 4 Jongen, déi studéieren alleguerten. Deen éischte gëtt Dokter, deen zweete gëtt Affekot, Deen drëtten, dee studéiert Sociologie, dee féierten ass Steemetzer an erhält se alleguerten. Mamm, sot de Bouf, gëtt den Iesel och rosen? Fro däi Papp, sot d'Mamm. Dir wësst jo, dass och ons Paschtéier misste beichte goen all Joer bei de Bëschof. Da ass dann de Paschtouer bäi de Bëschof beichte komm. Du sot en, Här Bëschof, ech hat am Krich e Judd verstoppt. Dat ass jo awer keng Sënn, sot de Bëschof. Jo, sot den Här, mee ech hunn em all Dag 300 Frang gefrot. Jo, sot de Bëschof, dat ass jo och näischt ze vill gewiescht, wann dee Mann déi Suen hat. Jo, sot den Här, mee et sinn elo schonn 20 Joer, ech hunn em nach net gesot, dass de Krich aus ass. Zwéin Äisbieren, déi sinn an der Wüste spadséiert. Du sot deen een, Hei muss e schlëmme Wanter gewiescht sinn, wat hunn déi hei gestreet? D'Fra huet sech fir d'véiert bestuet. Du sot de Mann, wéi se owes do sutzen z'iessen, Wéi ass dann däin éischte Mann gestuerwen? Ah, sot d'Fra, deen hat eng Champignonsvergëftung. Oh, an däin zweete Mann? Oh, deen hat och eng Champignonsvergëftung, sot se. An däin drëtte Mann? sot. Ah, deen hat eng Schädelbasisfraktur. Oh, wéisou dat da? sot en. Dee wollt Champignonen net friessen. E Mann koum bei e Schneider an hätt gären e Kostüm gehat. D'Fra war derbei, si hunn de Stoff erausgesicht. A wéi se dann do geschwat hunn, wéi da soll dët an dat gemaach gi, koume se och un d'Box. Solle mer d'Box maache mat Knäpp oder mat enger Tirett? Jo, sot de Mann, wat ass dann elo modern? Ma eng Tirett. Ma da maacht eng Tirett, sot de Mann zum Schneider. Soll dat eng grouss sinn oder eng kleng? Kuckt de Mann a sot, Da maacht eng grouss. Et huet d'Fra gelaacht. Sot de Mann, Fir wat laachs de? Ma ech denken un onsen Noper, sot se. Dee mécht ëmmer d'Garagendier op, da fiert e mam Vëlo eraus. E Mann koum an d'Apdikt, en hat e ganzen uergen Duerchfall. E wollt eppes hu géint den Duerchfall, du huet d'Joffer sech giert a si gëtt em en Nerveberouegungsmëttel. De Mann ass gaang a si huet eréischt gesi wéi e fort war. Mee no 8 Deeg koum en erëm, du sot déi Joffer, ech hätt gären dat selwecht Medikament. Ma, sot se, ech hat mech deemools giert, dat ass en Nerveberouegungsmëttel, dat ass näischt géint den Duerchfall. Jo, sot en, ech weess et, ech maachen nach ëmmer an d'Box, mee ech reege mech net méi driwwer op, sot en. E Mann vun 80 Joer, dee koum bei eng Versécherungsgesellschaft an sot, Gudde Moien, ech géif gär eng Liewesversécherung maachen. Ah, wéi al si mer da, Meeschter? Ma 80 Joer, sot en. Oh, sot de Beamten, da musst Der mer awer vun engem Dokter en Attest bréngen. 't ass elo Freideg, da kommt e Méindeg erëm. Dat geet net, sot en, e Méindeg huet mäi Papp Gebuertsdag. Wéisou, sot de Mann, lieft deen och nach? Wéi al ass deen da? Ma 100 Joer. Oh, da komm en Dënschdeg. Dat geet och net, sot de Mann, da bestiet mäi Grousspapp sech. Wat? Wéi al ass deen dann? Ma 120 Jor. An dee wëll sech nach bestueden? Wat heescht hei wëllen? E muss! Den Antonek an de Frantonek, déi sutzen am Zuch. De Frantonek huet geschlof. Bem sot den Antonek, Frantonek, wach auf, wir sind in Indien. Aber Antonek, wie kommt sich Zug von Kleinwitz, Kattowitz nach Indien? Aber da steht doch, Aborte befinden sich jenseits des Ganges. Am Zuch sëtzt e Mann, deen huet Bananne giess, oder e wollt Banannen iessen villméi. En huet eng Banann opgemaach, dann huet e Salz drop gestreet, dann huet en d'Banann zur Fënster erausgehäit. En huet eng aner Banann geholl, opgemaach, Salz drop gestreet an zur Fënster erausgehäit. Wien dat déi drëtte Kéier gemaacht hat, du sot säi Vis-à-vis, Huet der d'Banannen net gär? Dach, sot e, mee net mat Salz. En aneren, dee sëtzt do, deen huet ëmmer an der Gillis Täsch gegraff, Dann huet en seng kleng Këschtchen erausgeholl, do war esou wäisse Pudder dran, dann huet en deen zur Fënster erausgestreet, d'Këscht erëm zougemaach an d'Gillis Täsch d'Fënster zougemaach. Dräi Kilometer méi wäit, d'Fënster opgemaach, d'Këscht eraus, de Pudder erausgestreet, d'Këscht zougemaach an d'Täsch gestach, d'Fënster zougemaach, dräi Kilometer méi wäit erëm dat selwecht. Sot en aneren zu him, Wat hutt Der do an deer Këscht? Haha, sot en, dat ass Kiwi Kiwi. Firwat ass dann dee Kiwi Kiwi? Mee dat ass fir d'Elefanten ze lackelen. Hoho, sot de Mann, 't sinn dach keng Elefanten hei. Jo, sot en, 't ass och kee richtege Kiwi-Kiwi. En Escher, deen ass gären a China op Peking an d'Vakanz gefuer. E geet hei an d'Gare an e sot, Ech hätt gären e Billjee zweet Klass fir op Peking. Oh, sot de Schalterbeamten, wéineg lues, kriss mol ee bis op Köln. Kritt e Billjee bis op Köln. Zu Köln, do geet en dann an de Schalter an e seet, Ech hätt gären e Billjee fir Peking. Oh, sot de Mann, kriss ee bis op Berlin. Krut säi Billjee bis op Berlin, e geet do an de Schalter, Ech hätt gären e Billjee fir Peking. Du krut en dann zu Berlin schliisslech ee bis op Moskau. An do zu Moskau krut en da säi Billjee fir op Peking. E war 14 Deeg do, 't huet em wonnerbar gefall. Du war et erëm Zäit fir heem ze kommen, seng Vakanz war eriwwer. E geet do an de Schalter, 't sëtzt esou e ganze klenge Chines hannert dem Schalter, e sot, Ech hätt gär e Billjee fir op Esch. An dee klenge Chines kuckt ënnen eraus, du sot en, Esch-Uelzecht oder Esch-Sauer? Den Tun an de Scheel Déi hunn bäi Bonn um Flughafe geschafft. Sot den Tun zum Scheel, Hues de scho geschmaacht? Dee Kerosin do, wou se an d'Fliger schëdden, dat schmaacht ewéi Whisky. Muss en awer enke probéieren. A si owes sech e puer Liter Kerosin gebotzt an deen erageholl. An 't huet kee méi den anere kannt. A wéi si heem koum, weess och keen. Deen aneren Dag moies telefonéiert de Scheel dem Tünn, Wéi ass et, hues de Kapp net wéi? Nee, näischt. Bass der guer net krank? Näischt, guer net, guer net, sot en. Hues de der schonn ee fuere gelooss? Nee, sot en. Maach et net, sot en, well ech telefonéiere vu Kalkutta. Sa Papp, sot de Bouf, bestueden d'Kaméile sech och? Nëmmen d'Kaméile, sot de Papp. Moie, sou eng al granzeg Madamm, keng sou eng léif wéi dir der heibanne sidd. Jee, Jamper, stéi op, du gees de Gaart nätzen. Ma Marie, sot de Jamper, et reent dobaussen. 't ass egal, sot en, déi de Mantel un. S'lescht war ech mat mengem Kolleg an d'Gesangprouf, ech sinn och an engem Gesangveräin. Wéi mer doheem komm sinn, do war esou eng Auer 3, 4, si mer esou gemittlech heem gaang. Du sot mäi Frënd zu mer, Wann ech elo heem kommen, da kacht meng Fra vu Roserei. Ech sot, Dann hues du Chance, ech kréien elo näischt méi z'iessen. Deslescht an der Joseph-Jung-Strooss geet eng Wiertschaftsdier op. An kënnt e Mann erausgeflunn, iwwer den Trottoir op d'Strooss. E rëselt sech eng Kéier hien erëm eran. Iwwerdeems koum e Polizist vun ënnen erop. E war knapps dobanne, geet d'Dier erëm op an e kënnt erëm erausgeflunn, iwwer den Trottoir op d'Strooss. E spréngt op, e rëselt sech. Sot de Polizist zu em, Bleif hei baussen, et huet kee Wäert, du hues jo gesinn, et ass elo fir d'zweet. Ech muss era, sot en. Hien erëm eran, e war knapps dobanne, geet d'Dier erëm op, kënnt erëm erausgeflunn iwwer den Trottoir an d'Strooss. Ech hat der jo gesot, sot de Polizist, bleif hei baussen, et huet kee Wäert. Ech muss era, sot en. Firwat muss de dann eran? Ma ech sinn de Wiert. An du wëss jo, zu Paräis, do sinn dann op de Boulevarden déi kleng Caféen mat deene klengen Terrassen. Da kënnen se op der Terrass gemittlech sëtzen an do säin Apéritif drénken. An do hunn ech dann e Gespréich gelauschtert vun zwee Fransousen, déi hu matenee geschwat. Du kummen dann zwou Dammen do, eng blond an eng brong, eng schwaarz, wéi mir soen. Du sot deen een, Hei, kuck emol, gesäis de déi zwou Dammen do? Sot deen aneren, Déi sinn awer net ze iwwersinn, dat sinn awer zwou flotter. Ma ja, sot deen een, dann deet ons meng Fra, déi blond, an déi schwaarz ass meng Frëndin. Charmant, charmant, sot deen anere, bäi mir ass dat just ëmgedréint. Mat de Fraen ass dat esou eng Saach. Also dir Damme mengt net, datt ech eppes géint d'Dammen hunn, ech si ganz frou mat de Fraen. Mä d'Fraen, déi vereinfachen d'Liewen, verduebelen d'Freed a si verdräifachen d'Depensen. Also ech muss scho soen, dir sidd nach ëmmer Dat Deierst an dat Léifst, wat mer hunn. D'Brigitte Bardot, besser bekannt ënner dem Numm BB, war gestuerwen an wollt an den Himmel kommen. Du kënnt dann do beim Péitrus un an 't huet alles gewisen, wat et hat. Sot de Péitrus, Meng Mod, dat geet hei net, hei ass e seriöt Haus, hei musst der iech méi waarem undinn. 't ass gutt, sot d'Bébé, dann dinn ech nach eppes driwwer. Iwwerdeems wou se ronderëm kuckt, gesäit een do am Slip spadséieren. An hien do, sot et, Ah, sot de Péitrus, meng Mod, dat ass eng Ausnam. Dat ass hei dem Patron säi Fils, deem säi Rack hänkt zu Tréier. Op der Gare kënnt een an d'Spär gelaf an e sot dann zum Mann an der Spär do, Erwëschen ech den Zuch nach viru Bettelbréck? Ah, sot de Mann an der Spär, dat hänkt dervun of, wéi schnell dass Der kënnt lafen. En ass virun 3 Minutte fortgefuer. Um Perron, do rifft een, Hee Jang! Hee Jang! Hei mécht een d'Fënster op am Zuch, e kuckt aus, flatsch hat en eng um Bak. Mécht d'Fënster erëm zou en sëtzt sech duer. Sot säi Vis-à-vis, En Dir loosst Iech dat esou gefalen? Ho, sot en, 't war net fir mech, ech heeschen net Jang. Zwéin, déi kommen aus der Gare eraus, se gi laascht den Alfa, bämol kruten se Sträit. A si hu gestridden a gestridden, e bämol war se op der Neier Bréck, do huet deen éischten net méi gepackt an e klaakt deem aneren eng. Do koumen se dann dofir virun d'Geriicht. Du hu se dann d'Saach do virbruecht, sot de Riichter zu deem Ugekloten, Der sidd awer allerhand wäit gaang. Gell Dir, Här Riichter, ech hätt em scho misste bei der Arbed eng klaken, sot en. Ech hunn eslescht mäi Frënd begéint, de Jean-Marie. Ech sot, A wat ass dir geschitt? Has de en Accident mam Auto? Nee, sot en, ech hunn mat menger Frëndin, mam Marie-Jeanne, Tango gedanzt. Oh, sot ech, ma jo, sot en, an iwwerdeems koum säi Papp eran. Ech sot, Huet deen eppes géint den Tango? Nee, sot en, dat net, mee en ass daf, en huet d'Musek net héieren. E Mann kënnt bäi de Coiffeur an e seet, Ech hätt gär d'Hoer geschnidde. Ja, sot de Coiffeur, a wéi kréie mer se da geschnidde, Meeschter? Roueg, roueg, sot en, ouni vill Gespréich. Den Här kënnt an e Büro eran an e seet zur Joffer, Ech giff gär mam Chef schwätzen. Ah, sot d'Joffer, de Chef ass net do. Halt op, sot en, ech hunn e gesinn an der Fënster sëtzen. Jo, sot d'Joffer, en hat Iech och gesinn. Wee jäizt dann esou dobannen? sot den Här. Ah, sot d'Joffer, 't ass den Här Meyer, e schwätzt mat Amsterdam. Ma da sot dach, e soll den Telefon huelen. Stell der mol vir, sot an der Räiterkasären d'Mochel zum Gréit, d'Jeanny gëtt gescheet. Oh, gëtt d'Jeanny gescheet? A wiem seng Schold ass et dann? 't ass sengem Mann seng. Oh, wisou dat dann? En ass ze fréi heem komm. Den Néckel hat en Accident mam Auto an hat alles gebrach, wat en ze briechen hat. E louch am Spidol. Am lénksen Aarm hat en e Baxter mat Blutt, am rietsen Aarm e Baxter mat Drauwenzocker. Op der Nues hat en e Mask mat engem laange Schlauch, dee war ugeschloss un eng Sauerstofffläsch. An den Här Paschtouer huet sech gesot, Géi kucke wat den Néckel mécht. Koum eran, sot en zum Néckel, Wéi ass et dann, Néckel? Ma Néckel, hues d'eppes um Häerz? Et kënnt jo sinn, dass de dech wëlls erliichteren, ech si elo hei bei der, da so mer, wat, wat net geet oder esou. Hei, sot den Här, da schreif mer et op, e gëtt em e Blat an e Bic. An Néckel huet geschriwwen, a beim leschte Wuert fält en hannert si an d'Këssen an e war dout. Mamm, sot den Här, wat soll e geschriwwen hunn? Du stung um Ziedel, Här Paschtouer, der stitt mat zwee Féiss op mengem Loftschlauch. Zwéi Frënn Zwéi Frënn hu sech op der Gare begéint, sot deen een zum aneren, Wou gees du dann? Op Paräis. Ah, du Schwäin. Wat heescht hei du Schwäin? Paräis ass eng schéi Stad. Ech huele meng Fra mat. Oh, du dommt Schwäin. An engem Bistro, do sutz en eeleren Härchen, dee sutz hannen am Eck e Pättche Rouden ze drénken. Du kënnt esou Malabar eran, stellt sech do bei de Comptoir, dee véiereckeg Reen, Alors, Patron, une bière! Kritt säin Humpen, en drénkt en, Eh, Patron, encore une bière! Zweeten Humpen drénkt en och, krut den drëtten Humpen, de véierten Humpen, du sot en, Alors, salut, Patron! Quoi, sot de Patron, on paye pas ici! Moi, sot de Jean-Louis, champion de judo, ceinture noire. Patron näischt gesot, mee den Härchen hat et och gesinn an héieren, sot en, Alors, Patron, un autre coup de rouge, sot dee gedronk, Patron, encore un coup de rouge. Nom véierte coup de rouge sot en dann. Alors, salut patron! Quoi, sot de Patron, on ne paye pas ici. Moi, sot en, Jean-Sébastien, plein de rhumatismes, ceinture de flanelle. Mei ass et mir schlecht. Ech hätt sollen déi Gromperenzalot net iessen. 't ass schonn ugaang gëschten Owend, du sot meng Fra zu mer, ech ginn an de Kino. Ech sot, An dei meng Mod, géi du an de Kino, genee op de Stammdësch. 't ass gutt, sot Dann huelen ech dech mar de Moien um 9 Auer bei der Polizei of. Mei ass et mir schlecht. Ech hätt sollten déi Gromperenzalot net iessen. Ech hu gëschten Owend geduecht, ferner hunn ech geduet, looss den Auto doheem. Mee dunn hunn ech gesot, huel e léiwer mat, well wann s de herno de Känke gebéit hues, Da kanns de net méi goen. Ech sinn elo mam Auto just virun dem Wiert seng Dier. Ech krut grad eng Parkplaz. Ech sinn eran. Ech sot, Hei Wiert, bréng mer en Humpen. Hie koum och direkt mam Béier. Ech sot, Wat ass dann do lass? Dee Béier, deen ass jo ganz dréif. Oh, sot en, de Béier ass an der Rei, d'Glas ass dreckeg. Nom néngten Humpen, ha, ech muss oppassen, den Dokter huet mer nëmmen zwéin Humpe pro Dag erlaabt. Net nëmmen dat mécht näischt, ech hu 5 Dokteren. Jo, jo, déi muss de schonn hu wann s de esou en Duuscht hues ewéi ech. Hei nom néngten Humpen hunn ech mer gesot, Fernanchen, hunn ech mer gesot, Lo lees de mol en Uebstdag an. An hunn déi 21 grouss Quetschen Drëppen erageholl. An do hunn ech mer geduecht, lo packs de d'Affär. An ech si bäi d'Mandelbriet, ech hu mäin Hutt geholl an ech sinn zur Dier eraus iwwer den Trottoir, ech sëtze mir an den Auto hannert d'Steier. Ech wollt guer net fueren. Ech wollt nëmme waarde bis déi 3,5 Promill op en normale Promillsaz erofgaang wieren. Ech wor just en Tomp, du klappt ee widder d'Fënster. Ech sinn erféiert. Dobausse stung eng Police. Ech dréinen d'Fënster of, ech hu geduet, deen do, dee freet elo de Führerschäin, dee mengt sécher, du häss en zu Dikrich gemaach. Mee et wor net wéint mengem Führerschäin, en huet mer eng Tut ginn, ech soll dora blosen. Ech sot, Neen, deen hei, dee bléist net. Mäi léiwe Jong, sot en, Wann s du net bléis, da blosen ech fir dech an da kënns de schläit ewech. Ech hunn d'Tut geholl an ech fänken un ze blosen. Wat mengt der, wéi schnell déi voll wor? Hei, du hëlt e mech mat op de Policebüro. De Brigadier, deen e sot zu mir, wéi ech erakoum, Mat Iech schwätzen ech net, Dir sidd voll. Sot, Dat mécht näischt. Ech sot, Dat vergeet. Ech sot, Mee du, du hues eng domm Schnëss an déi bleift. Dat huet deem guer net gefall. Du sot, Da gitt der och elo nach mat mir frech? Dir waart schonn esou frech mat deem Beamten, deen iech heihinne bruecht huet. Deen huet nämlech zu mer gesot, der hätt gesot, e wier e Rëndvéi. Stëmmt dat? Ech sot, Dat kann ech mech net méi esou erënneren, mee wann ech en elo esou bekucken. Do hunn déi zwéi mech geholl. A se si mat mer an d'Klinik fir eng Bluttprouf. Den Dokter vum Dingscht, deen huet direkt eng Gasmask opgesat. Deen huet bestëmmt de Quetsch net gär. A wéi mer do Blutt geholl hat, du sot en zu mer, ech sollt d'A zoumaachen an iwwer e wäisse Stréch goen. Ech hunn d'A zougemat an ech si lassgaang. A wéi ech se erëm opgemaacht hunn, do louch ech ënnert dem Medikamenteschaf mat der Infirmière. Wéi se mech da glécklech erëm do eraus haten, du soten se zu mir, ech kënnt heem goen, awer zu Fouss. Ass jo net ganz kathoulesch an esou matzen an der Nuecht. Du sinn ech da gaangen An ënnerwee hunn ech bestëmmt 19 Leit gefrot, wou ech géing wunnen. Mengt, et hätt een et gewosst. Hei, do sinn ech op der Gare gelant. Do ginn ech dann do an de Buffet eran an do bestellen ech mer eng Gromperenzalot. An zwéin Hierken mat engem Liter Mëllech, wëll déi esou gesond ass. Mee dat mussen d'Hierken net gewosst hunn. A wéi ech do esou ganz generéis gefrühstückt hat, du sinn ech dann zur Gare eraus a ech duet, Lo fiers de mam Autobus heem. Mee wéi ech den Autobus gesou hunn ech geduet, du hues besser du gees zu Fouss, well dee wor esou voll, also do hunn esouguer d'Männer gestan. Wéi ech doheem ukoum an ech hu meng Hausdier opgespaart, du wollt meng Fra mech fäerten dinn. Hat e laangt Lalluch iwwer dem Kapp an sot, Huu, ech sinn e Geescht! Ooh, ech sinn e Geescht! Ech sot, Der Mamm, do fält mir e Stee vum Häerz, ech hu geduet, du wiers meng Al. Mee eent kann iech verroden, Ni méi Gromperenzalot mat Hierken a Mëllech!